At least e get one thing wey no make us come dey fight now, say, ah, na Christians o, ah, na Muslim o, ah, na Buddhist o, ah, na pagan o. No, all of us dey work together now, dey find solution. Christian, Muslim, pagan, Buddhist, all of them come together as doctor, as nurses, dem dey work together right now. Na so all of us suppose be after this thing don solve. Na just message for all of us to take know say, man, we are all the same. E no dey look color, e no dey look how you fine reach, e no dey look how you get money reach, e no dey look how you poor reach. E just want to send a simple message to all of us as humans, say we be the same. We all dey for one planet. Hi guys, you welcome back to my universe, wherever you're watching me from around the world. I pray may the good Lord bless and strengthen you. May He open that beautiful and gorgeous side of yours to make you see and understand from my own point of view. If it's your first time of seeing my video or listening to my audio, you're very much welcome to my universe. Thanks for stopping by. Please do me a favor before you leave. Kindly subscribe to watch more of my videos. Hit the bell button to get notification whenever I have positive opinion and hot topic to share with my wonderful brothers and sisters. To my gallant subscribers that keep coming back to check me out, to see what I got to offer. Mwah, mwah, mwah. Thank you very much for coming back. Thank you for checking me out. May the good Lord check you out. May the good spirit never be far from you in this hard period. May He guide your going out and your coming in, your household. Thanks for your correction, your maturity, your positive energy keeps me going. Thank you very much. With that being said, I want to talk about the hot topic wey dey for social media. I don first talk about am some hours ago, but I wan give update about am based on one comment wey come dey for that post wey ask if this one na real. For those of una wey no understand wetin I dey try talk about, na Davido and Chioma matter. Say Chioma test positive for this Bros Okoro wey fall out for everywhere. Davido come out for Instagram, e talk about am, say 32 people go do the test, only Chioma come out positive. I see the post for AY Comedian platform. Somebody come ask for there, is this for real? I come say I go check Davido Instagram. I come really see am for there. Say na Davido by himself na tell the story. It's from the reliable source. So for your own platform, people wish Chioma speed recovery. Many celebrity join wish am speed recovery. May I share with una wetin people write for a platform? This one say, "All these people, their name, they cut tongue o. No worry, see am for here." He say, "I swear, he is just fooling himself." That's the Bros Koro na him dey talk about. Na he say dey fool himself. Then the other one na emoji. E be like say you hold your head. Ewo. He send fire of God, thunder of God, go meet the Bros Koro. Then this one say, "The Lord is with her. Amen." This one go be celebrity, e show blue. Michael Blackson. He say, "Your fiancé will overcome this in the name of Jesus. Amen and amen from my own side." This one, I believe say na still celebrity. Na blue still dey. Official Solid Star. Huh? Una name, eh? Una your leave name, una papa, una mama give una. Una begin dey pick name for street. With respect to una o. He say, "She is healed by God grace. Amen and amen." Another one na blue. This one na still celebrity go be. You know all these people wey dey put blue, blue, they be celebrity. He put whether na crying eye emoji, abi na surprise emoji, only God na come know. Na so he put am for there. Another celebrity say, na me dey call the celebrity o, because anyone wey dey put blue for me, second amen, na celebrity. He say she will overcome this, sending prayers to the family. Thank you. This one na still another blue. To me, all this one na VIP. This one still say, "It is well. Amen." This one na still another VIP. This one name, I don't know where e for come o. No vex, bro. Everybody know slow. Okay now. I don't know the kind emoji wey e put. E no show. E put emoji. This bros, another VIP, whether na Scrub Nero, na be name. Bros, no vex o, shout out to you. Una name wey una papa give una, una leave am for corner, una borrow another one. Anyhow I take pronounce am, pardon my tongue. He say, "The Lord is her strength, bro. I wish her quick recovery. Amen, amen, and amen." This one say, "God's speed and healings to her. Amen, amen, and amen." This bros send our love. Then this bros again. All this one na just VIP o. All of them na customized blue, blue, blue. Those say who no be celebrity fit still customize the Instagram. But e get where your followers go reach before you go say you get time to take customize am. This bro say prayers up. Thank you all with your good hearts. Like, when I see people like this, they wish their fellow human wey dey in pain, wey dey in difficulty well, I dey happy, and I believe say God go see all these comments, see their sincere heart, to just quick answer humanity prayer, to just quick kill this bros koro. All these comments, na God go see, na the good angels go see, go say, ah, there are still good people among the wicked ones wey dey for this planet. Thank you all so much for showing the best part of you. Like, I'm really, really happy. I'm happy to see golden heart like this. I'm happy to see say, man, people dey wey still dey feel for their fellow human being. This one say prayers up. This sister say, dear Lord, have mercy. Amen, sister. Amen, amen, and amen. This one, I'm not sure say this one na VIP o. No blue. He say, she on God, all is well. All right. This one say, my God is with you. He put many love, whether na he, whether na she. No vex, brother, no vex, sister. Anyone wey you be inside. We all appreciate all of una good hearts. We all appreciate all of una good wishes. Una do well. This one say, she will be fine. Insha Allah. Amen, amen, and amen. Na so e suppose be. Everybody go join faith together. E no really matter right now whether you be Christian, whether you be Muslim, whether you be Buddhist, whether you be Hindus, whether you be pagan. E no really matter, because this bros koro, e no dey look the religion wey you belong. Na wetin me I believe say, God wan take show us lesson say all of us na the same. Na one God. Na we humans, na our leaders, our spiritual leaders, dey cause all this confusion. Dey make us dey feel say, no, my own superior pass your own, your own superior pass my own. This bros koro don show am to all of us say all of us na the same. We should stop believing all these our religious leaders wey wan make us dey fight ourselves. If only we all can just see through this bros koro message, say all of us na the same, regardless of wetin you believe, e go attack you, e no really care. E no dey look say this one na pagan. Oh, I wan go attack pagan. God pagan, where na? God pagan, no protect pagan. E no dey look say this one na Christian, make e no attack Christian. Wey God Christian na, e no protect them. E no dey look say this one na Muslim, make e say, oh, this one na Muslim, I no go attack am. Wey Muslim God na, e no protect them. At the end of the day, na one God na wan show all of us lesson, say all of us na the same. Make we stop to dey fight ourselves. Make we stop to dey destroy ourselves. Make we stop to dey hate ourselves. Say we be one. If only we can just get the simple message wey dey for this bros koro wey come out, so all of us will live in peace and in harmony. With all due respect to each and every one of you. This one say, our prayers are with you and your family. This one say, it will be well by God's grace. Amen. This one say, use your brain, please. Thank you. Honestly, I don't know wetin this one dey talk about. Maybe e still dey fight with somebody for this platform. All this fight no call for again. If bros koro perish everybody, you come reach God kingdom, you say na fight na you do for the last day wey you come. Like, make we all wake up to know say all these things no call for. It's high time we embrace ourselves. It's high time we let go of some things wey dey hold us back. It's high time we just say enough is enough. My brothers and sisters, I beg you all, regardless of, in fact, I don't know, honestly speaking, make una beg, make we stop all this quarrel quarrel, make we stop, and honestly speaking, make we just stop all these things. I beg una. This one right, Sister Bobo Cake, eh? Bobo Cake. Wey the name wey your papa and your mama give you. Respect to you, shout out to you. He said, God bless you all. She send love. This one say, Ola Kush, bros no vex. Na so my tongue be. He said, by the grace of God, it shall be well. Amen. He send love too. This one send love. He say, it is well. It is well, my brothers and sisters. It is absolutely well. Many comments dey here. Many comments of love dey here. Like, I dey happy say at least e get one thing. E get one thing wey fit bring humanity together. E get one thing wey make us fit speak one voice. E get one thing wey make all religion come together now to say enough is enough. At least e get one thing wey no make us come dey fight now, say, ah, na Christians o, ah, na Muslim o, ah, na Buddhist o, ah, na pagan o. No, all of us dey work together now, dey find solution. Christian, Muslim, pagan, Buddhist, all of them come together as doctor, as nurses, dem dey work together right now. Na so all of us suppose be after this thing don solve. Na just message for all of us to take know say, man, we are all the same. E no dey look color, e no dey look how you fine reach, e no dey look how you get money reach, e no dey look how you poor reach. E just want to send a simple message to all of us as humans, say we be the same. We all dey for one planet. No be say we be neighbors. No be say all of us come from different planets. Na one planet na we dey. Na one home na all of us dey. Na politicians na dey divide am, dey say, oh, you na this, oh, you na that, oh, you na Shakiri, oh, you na Igbanke, oh, you na Muslim, oh, you na Christian, oh, you na pagan. Na politicians na divide all of us. All of us na the same. I hope all of us get lesson from this thing. I hope all of us get the message wey the good spirit wan send to all of us. I just hope we all see through this difficulty to see the real message wey dey inside this Bros Koro, abi Sister Koro. Thank you very much for sharing this your wonderful time with me. I really appreciate it from the bottom of my heart. I hope you understand. I hope you see reasons with me. I hope you don't take this my audio personal. I hope you don't take any of my video personal. If this audio offend you, if any of my video offend you, please find a place in your heart to forgive me. For love's sake, for peace sake. I never dey on my camera to disrespect you, to offend you, to bring out the beast in you. Absolutely no. I just dey look for a way to represent the change wey I truly and really want. Please be the change you want. Let me be the change I want. I pray the good spirit give us reason to love, tolerate, and forgive each other. Give us more reason to do away with hate, revenge, and every other bad stuff. Till I come your way next time. Please, if you've not subscribed, subscribe to watch more of my videos. Hit the bell button to get notification whenever I have positive opinion and hot topic to share with my wonderful brothers and sisters. Don't forget to share my videos. Don't forget to patronize me. And don't also forget to give my video thumbs up. Love you in the name of love. Love you in the name of whatever you believe. Till the next video. One love. Mwah.